Nyan tabé paleuet, reuloh teuh inan, gét teuh inan. Mé lakée ka bé paleuet peulaén. Leupah tajam mulai ka lheueh nyoe. Nyan lah tanyan peue ikheun na. Tapi meunyoe hana geupiôh jikheun kiban, tamah lom, tamah lom, tamah lom. Amplop dudoe barô itôb. Man ka geu hana tapuna ka kuteupue, oh, na mata ka kutuho ujong ilong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Pertama, geutanyoe nyang peumulia takzim mandum ikram kepada, ya, gurée-gurée geutanyoe nyang ka na inoe, dan kepada seluruh hadirin dan hadirat serta bahasa nyang dipeumulia oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan alhamdulillah, acara geutanyoe ka selesai, ya, dan nyang cukup sukses, walaupun na di sana sini sedikit, tapi dengan kategori jih berhasil dan lancar sampai 85% lebih. Jadi, ulôn tuan nyoe keusan peusan nyang daripada ureuëng tuha. Ureuëng tuha nyoe hana lé keusan peusan sapeue pih. Ya, cuman peue roh, nyoe dang tapreh waki bupati sang beutôi. Jadi hana meuho keue lé takat lé ateueh lôn ka tuha. Di Abu kan lakée idin. Nyoe satu Abi Jafar lakée idin, tinggai sidroe bupati. Nah. Abati bék neulakée idin. Neuduek hinoe. Neuduek hinoe neupeungon lôn. Sabab lôn neuanggab hana lé droe awai baroe jih. Angkat. Duek. Ya, karena dang tapreh bupati. Man bupati ureuëng tanyong di jalan, man jalan pat tak jalan. Ureuëng tanyong lom pat ka walét ka lam perjalanan, man hana perjalanan. Jadi nyoe keuh dandang troh. Man meunyoe troh sijeuem teuk ka reubah lôn inoe. Sijeuem teuk troh bupati, waki bupati kiban lôn nyoe. Ha, sabab hana jeulaih, nyoe keuh di ulôn tuan asai ka hana meuho ateueh lôn lom. Asai meuho ateueh lôn lom. Aléh jitaja cit lagée nyoe. Teuma lôn kareuna ureuëng ka tuha beungéh hana lé, teuma marah na meujan-jan. Ha, beungéh hana lé. Lahé 52, 53, Abi 54. Berarti ka tuha. Cuman namun lagée nyan, juga lom keusan peusan tuan peugah enteuk biôk. Ya, ban. Na hai nyang lôn neuk peugah bak ureuëng droe mandum masôk tanyoe guru-guru tanyoe nyoe bék tapike khem-khem seunyum-seunyum maméh manih-manih saja. Tanyoe na tantangan dahsyat, tantangan meunyoe hana hati-hati, hana tapike keu pendidikan, habéh tanyoe saboh saát. Nyoe lôn neuk peugah. Bék lalée ngon nyoe, lalée ngon jih. Na tantangan. Nyang jaweueb tantangan nyoe adalah pendidikan. Nyan nyang jaweueb tantangan. Gét pendidikan bisa dijaweueb tantangan, nyoe hana gét pendidikan, habéh tanyoe. Jinoe teukalon pakiban situasi kondisi geutanyoe. Nyang keu bak dayah teuh nyang na, meunyoe laén hana lé. Nyoe tantangan nyang paleng brat ukeue. Pakon? Aneuëk kader-kader geutanyoe nyang ubeue-ubeue nyang gampông nyan, nyan lawan mandum tanyoe, keucuali nyang ka na jak lam pesantren. Lawan teungku, lawan. Meunyoe ma ngon ayah cit ka ilawan. Teungku ka ilawan jinoe. Bahkan teungku macam jikheun, nyoe tantangan. Maka untuk menjawab tantangan nyoe adalah pendidikan di mana-mana harus dikembangkan, harus geutanyoe tapike dan pakiban tamawas diri, pendidikan nyoe harus beumaju. Nyang pertama, nyang memahami seupaham ngon geutanyoe. Nyang Ahlus Sunnah wal Jamaah, nyang lagée nyang ka tapeulajari nyoe, meunyoe han tanyoe akan dinyan oleh ureuëng nyang laén. Maka pendidikan teungku lam gampông kiban cara, hai, bék keu hai, hana lé ureuëng beuet, bék keu kiban cara teungku pike beujitem jak beuet, beujitem jak u balée, beujitem beujamaah, beujitem dan beujituri Allah, Nabi, ma ngon ayah ngon gurée. Nyan titik masalah. Meunyoe Allah hana lé ituri lé, Nabi hana lé, ma ngon ayah, gurée-gurée hana lé yum jinoe, nyoe tanyoe bermasalah. Maka untuk dalam pesantren tanyoe nyoe, meunyoe na saboh kaidah, Al-muhafadhatu 'alal qadimi shalih wal akhdhu bil jadid al-aslah. Nyan harôh taterapkan jinoe. Al-muhafadhatu 'alal qadim as-shalih nyoe peue? Tajaga metode awai beulajar pesantren nyang sehingga nyan kitab-kitab kuning, kitab-kitab Arab, mandum kitab alat jaga dan berjamaah cara beuet balée jaga. Nyan harus dikuatkan bék na goyang tanyoe. Balée-balée tapeuudeb, duek sumpan taduek meuhadam ngon teungku, nyang peunteng. Ya, pakon tajaga kitab-kitab peue nyang peureulée peunteng, miseu fikih, tasawuf, tauhid, nyan peunteng. Kitab alat juga peunteng, nyan jaga. Apapun nyan digodok. Walaupun lé geutanyoe wal akhdhu bil jadidil aslah, cok nyang baru, bisa komputer, bisa teknologi, bisa nyoe, bisa jéh, nyan pih wajéb. Meunyoe han jinoe geutanyoe kalah. Kalah tanyoe. Óh watée peue mantong jeuet komputer, kemudian jeuet teknologi, pat mantong, nyoe hana jeuet habéh. Sikula juga mandum lagée nyan, bak beuet. Maka jinoe saboh kaedah nyoe peunteng teungku jaga that. Han jeuet taremehkan teknologi, sabab pakon? Wajéb teknologi jameun jinoe. Wajéb. Ka lheueh dirasa aneuk tanyoe nyang profesor, doktor di dayah, wajéb. Maka nyoe keuh al-muhafadhatu 'alal qadimi shalih wal akhdhu bil jadidil aslah, nyoe teungku pertahankan. Bék sampai maju sikula tinggai dayah, nyoe bék. Dayah beumaju, dayah beu-udeb, dayah beukuat, ilmu agama, ilmu fardhu ain, tauhid, fikih dan tasawuf, dan juga ilmu alat peunteng dan ilmu, nyoe teungku peutheun bék sampai gadôh. Jadi aneuk geutanyoe lam dayah paleng kureueng beujeuet jimahali. Oh, kana dayah terpadu na, beujeuet nyang i'anatut talibin. Cara teuseurah. Meunyoe han geutanyoe hék singoh nyoe. Nyan, nyoe nyan saboh. Jadi nyan makna jih peutheun atra ka geukeubah lé Abuya, Abu Krueng Kalé, Abu Tanoh Mirah, Abu Bangladesh, Abu Samalanga, nyan Abu Pukheun Krueng Lintang, nyan nyang ka geukeubah nyan jaga barakah dan cukup jroh dalam sikap geutanyoe, akhlak geutanyoe cukup jroh. Meunyoe neupeutroe sikula hana, barangkasoe jak hana yue, profesor, doktor lewat, aneuk miet hana yue, mahasiswa, tapi meunyoe geutanyoe dayah dihormati, pakon takzim nyang luar biasa ni, maka keberkatan. Nyoe saboh. Nyang keudua, na saboh teuk, nyan, kheun Nabi nyoe. Ya, peue neukheun lé Nabi, "Allimu auladakum, fa innahum makhluquna li zamanin ghair zamanikum." Nyoe peunteng that-that lom. "Allimu auladakum," didik aulad-aulad geutanyoe. Generasi tanyoe, aneuk geutanyoe. Ya, ban. Didik. Fa innahum, nyan aneuk nyan singoh. Makhluquna li zamanin ghairi zamanikum. Kon jameun tanyoe lé. Jameun lôn teuingat thon 65 lôn jak sikula. Grab teumuléh batée. Batée ngon batée teumuléh. Nyan jameun. Óh lheueh nyan dudoe ka pu tuléh buhuk ateueh. Óh dudoe lom kan, jinoe sapu tali ngon atra béok bépaleuet tumpu jeuet jih inan. Nyan atra bépaleuet. Reuloh teuh inan, gét teuh inan. Bèk leukhém ka bépaleuet peulaén. Leupah tajam mulai ka lawét nyoe. Nyan atra nyan peue ikheun nyan. Ah, atra nyan. Reuloh geutanyoe nyan. Nyoe nyang masalah jinoe ureueng tuha reuloh inan. Nyan ba cip, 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 online, online, cip, cip. Nu umu ka 80. Kon tacok tarôn lam uruek keudeh. Reuloh teungku, nyan bak keudè kupi masa nyan ci kalon siat, ci kalon. Buleuen Rajab hana jiteupeue, buleuen Syakban hana jiteupeue, buleuen Ramadhan hana jiteupeue. Peue cit na jiteupeue? Cip, cip. Cip, cip. Dan lom aneuk ngon yah, neuk pakriban ka hana. Oh, pokok jih hana bakah keunong bak lôn. Yah pungo aneuk ilap. Jadi nyoe persoalan jinoe. Boh meunyoe nyoe hana tateumiké paki. Paki dan neupeusoh dayah, paki kader geutanyoe masa akan datang. Lé na peuet boh nyang teungoh jikarat Ahlussunnah nyoe bèk mumot lé. Wahabi, Ahlussunnah bèk mumot lé. Syiah, Ahlussunnah bèk mumot lé. Itanyoe sidroe lapan jiseurang. Hana silom nyang non muslim nyoe, non muslim jih, hana meukeuteupeue-teupeue pi donya. Millata Abraham, Ahmadiyah Qadian. Nyoe teungoh sidroe, jipeuhabéh teungku, teuma nyoe gohlom toe. Meunyoe geukheun rimueng, peue kheun kana di uteuen. Tapi nyoe padum boh leumo keubeue nyoe, nyoe hana jiteupeue lé jih. Akhé di keubeue nyan grop, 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 cai, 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 cai ngon aneuk. Cai, cai ngon nyan gusuk-gusuk aneuk, mai teubiet, kon aneuk, mama jabéh. Laloe tanyoe ku, laloe. Nyan meunyoe jiteubiet mandum nyan, ho taneuk jak, ci jaweueb. Barô hana meuho cok silop lé. Hana ho taneuk plueng. Maka nyoe cukup rayeuk peusoalan keu depan. Oh, han patéh neu jinoe, pat ureueng mugreb, pat ureueng. Yai preh bupati. Lôn tôb, lah lôn bupati. Oh, ka jeuet. Meunyoe ka ayah yue hom thon reuloh-reuloh. Hai, ka beutôi. Ikeudeh lé tiang. Ilôn han lôn jeuet sabab panitia, singoh han jiundang kulé. Hah? Ka troh, ha? Oh, Walid, ka troh. Kon, kon, ka jeuet, kutanyong ka troh. Kutanyong ka troh, pi ka jeuet. Ya? Ah, buka. Ka troh nyoe. Sabab nyan nyoe, oh, nyoe kon ka jeuet tatôb juga deh. Ya, jadi nyoe nyang peureulée tuan peugah. Eh? Ayah. Oh, bèk di YouTube pokoknya sampai malam dia. Ha, ya. Jadi nyang peureulée lôn tuan peugah, nyoe dayah, nyoe jameun, mari teungku. Meunyoe hana tanyoe, nyoe kareuna pakon harôh geutanyoe taseumiké. Jadi 'oh noe mantong nyang tuan sampaikan, bèk beungèh ngon lôn, beungèh ngon ureueng yue. Sabab yue peuceuramah lagèe bak Teungku Mulyadi di yue. Nyan pi bagah piôh, dak boleh tatik kalau piôh. Ha, teuma bak geupike kau nyan hana sen, halah kau piôh ju keudeh. Nyoe dakwah jeuet teungku. Han jeuet, 200 ribèe jok. Tapi meunyoe hana geupiôh jikheun kiban, tamah lom, tamah lom, tamah lom. Amplop dudoe barô itôb. Man ka geu hana sapeue na ka kuteupeu, oh, nok mata ka kutuho ujong ilôn. Maka udah beutôi leubeh kureueng lôn tuan lakèe meu'ah, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.